Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ТӀолабго улкаялдаго гӀадин, исана 66-абилеб нухалъ Россиялдаго гӀадин, Дагъистаналдаги гьелда гьоркьоб нилъер районалдаги кӀодо гьабизе буго КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀаралдаса 76 сон тӀубай. Къо бахъанагӀан мигьлъулел, далъулел руго КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазул кьерал. Нилъер букӀинесе гӀоло рухӀалда барахщичӀого рагъарал, ракълилаб захӀматалъулги, цӀикӀкӀарал церетӀел рихьизарурал гьезул жакъа къоялде районалда хутӀун гьечӀо цониги рагъул гӀахьалчи. Нилъер районалдаса КӀудияб ВатӀанияб рагъде ана 2700-асги цӀикӀкӀун чи, тӀадвуссинчӀо 1407 чи. Дуниялалда ккарал рагъазул бищун вахӀшияблъун, къурбанал гӀемераблъун букӀана КӀудияб ВатӀанияб рагъ. Къварилъи захӀмалъиги, ракъи-къечги хӀехьон, жидедаго рачӀинчӀого, гӀалхулав тушманасдаса хирияб ВатӀан эркен гьабизелъун рагъана ва хӀалтӀана советияб халкъ. ХӀинкъи-къай гьечӀеб бахӀарчилъи бихьизабуна нилъер халкъалъ цӀоб гьечӀел рагъазда. Дагъистаналдаса 56 фронтовик вахъана Совет Союзалъул бахӀарчилъун. Анкьго бахӀарчи вахъана къимат тӀадегӀанаб Слава орденалъул тӀубарал кавалераллъун. ЦӀоб гьечӀеб рагъулъ бихьизабураб бахӀарчилъиялъе ва къо хӀехьеялъе гӀоло 117 районцоясе щвана БагӀараб ЦӀва орден, 28 чиясе Слава орден. КӀудияб ВатӀанияб рагъул тӀоцебесеб ва кӀиабилеб даражабазул орденалъул кавалераллъун вахъана 43 районцояв. Амма жакъа КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀун 66 сон тӀубаялъул нилъеда аскӀов хутӀичӀо цониги рагъул гӀахьалчи. Гьел жидер мунагьал чураял рагъул гӀахьалчагӀи ракӀалде щвезабун мурадалда, нижеда ракӀалде ккана жакъасеб передачаялда цересел соназ нижеца рахъун рукӀарал КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазул интервьюязул цо-цо бутӀа къватӀибе кьезе. КӀудияб ВатӀанияб рагъ байбихьаралдаса, Хунзахъ росдал жамагӀаталдасан 260-гӀанас чи ана рагъде. Гьезул бащадаз ВатӀаналъе гӀолон кӀалул майданалда рухӀалги кьуна. ГьабсагӀат гьезул Хунзахъ росулъ кинабниги, гьезул бащадал гурун тӀаруссинчӀо, руссаразул гьабсагӀат чӀаго руги чи вуго анкьго чи. Гьелги кӀиго-лъабго чи жаниб ккарал къватӀир рахъун бажарулари чагӀи рохо анкьго чи. Дадагккун щибаб къоялъ къоялде рагъул участникал гьоркьоса унел рухан, нилъер абадияб рецц ВатӀаналъе гӀолон рухӀ кьурал кӀалул майданалда шапаралги рачӀун хадув нилъедаса ратӀалъаразеги нилъеца ботӀролги къулула, абадияб рецц буго гьезие. ВатӀаналъул рагъда гӀахьаллъараз хундерица бихьизабуна нилъер умумузул гӀадаталда рекъон унгогояб бахӀарчилъи, гьунар, тӀадаб налъи, тӀубалаго чангиял нилъеца гьабсагӀат авулевха бащадазги гӀумру кьунин дова кӀалул майдандалъун. Нахъе хутӀарасаги бихьизабуна кӀудияб бихьинчилъи, бахӀарчилъи, къо хӀехьей. Гьезул гӀемерисел киналго ил айз бегьул къайдалъ, жодоц бихьизавар рагъул гьунаралъе гӀолон, бихьинчилъиялъе гӀолон кьурал шапакъаталгун тӀаде руссана Хунзахъ росулъе. Гьезул цӀакъго рехсезе мустахӀикъал вуго ичӀго рагъул орденалъе мустахӀикълъарав Хизроев Асим МухӀу, мунагь чураги гьесулги. Цингиги гьединаго Качалов МухӀаммад анкьго рагъул орденалъе мустахӀикълъарав, батальоналъул командир вукӀарав, Мелитополь шапар бахъулев вукӀарав, кӀудияв бахӀарчилъи бихьизавурав, даже гьев геройлъиялъе вихьизавун вукӀанилан букӀана доб мехалъ бицен. Гьединаго Алибеков МухӀаммад, МахӀал МухӀаммад, щуго анкьго орденалъе мустахӀикълъарав, ГӀамикьа гьитӀинаб, гьеб ГӀамикьа Хунзахъ кколев вукӀарав, ГӀамикьа росулъа, нилъер гьанже вугев композитор Майндур ТӀалхӀатовасул эмен МухӀаммаду ТӀалхӀат, щуго рагъул орденалъе мустахӀикълъарав, бахӀарчилъи бихьизавурав. Гьев, цинги цоги Алибеков МухӀаммад вукӀана, нижеда гӀелбащада вукӀана гьев. Гьевги ункъо рагъул орденалъе мустахӀикълъана кӀалул майданалда. Гьединал бахӀарчилъиялда рагъана нилъер къо хӀехьон, нилъер умумузул гӀадаталда рагъана нилъер хундерил гӀолохъаби. ГьабсагӀат гьезул хутӀарав чи, дица цоги нухалъ такрар гьабуниги, анлъго чи вуго кинавниги хутӀарав. Гьезул къватӀир рахъун гьабсагӀат бажарулел зани хӀатӀатӀа ругел чагӀи ругони дунги, ГӀусманги, АтахӀ ГӀисаги. Цогидал МалахӀумаги, МухӀумирзаги, Бигишил ХӀамзатги къватӀир рахъун бажарулел даражалда гьечӀоха. Лъида ва кинаб хъизамалда гьелъ хъатӀичӀеб, лъида гьелъ сахлъуларел ругъналъун течӀел? Гьазиеги букӀана рагъ байбихьун тӀоцересел къояз 15 къого сон. Дозулги рукӀана анищалги, берцинаб яшав гьабизе гъираги, рокьиги, гьудул-гьалмагълъиги, берцинлъи-сахлъиги, амма пайда щибха? Ленинградалда обороналда вукӀана дун анлъго моцӀалъ, 218-дада. Цо лъадал гъадароги 218 рикьула, окопалдани. Нилъеги доб радистал рукӀун, дагьаб санагӀалъи бугеб гьадаги кколани, ккананиги щеха, нилъерго жизнялда бойги лъечӀи. БичӀчӀарай. БичӀчӀа. Гьедин букӀанаха иш, гьанже дуаса цинги лъукъи, лъукъун дун цинги кӀиялеб Белоруссиялеб фронталде ккана, буисала. Цинги Берлиналда жаниги щвана, ну, дица Берлин бахъи-буха. Бахъи кумак-гьалмагълъилайсаги. Жибго жани сверанаха. БичӀчӀарай. БичӀчӀа. Берлинаги щвана, доб бихьана. Халкъалда букӀараб къо. Гьединги халкъалъ хӀехьана нилъер халкъалъ. Гьадаб кӀигъибиги гьабун баччана. Ракъи хӀехьана, къечги хӀехьана, захӀмалъи хӀехьана, ну, гъоц рукӀинищха хӀаракаталги. Гьединан цинги кканаха, амма дица батӀаго дунго веццулеб бугуро, дица къабул гьабичӀо дуехун ине. Пленлъун ине дица къабул гьабичӀо. Унедаги унайта унгилав. ИтӀан сюда. Дун эдеан тӀатаб хӀарпилъи гьавматӀар фигуро, амма кемуналги дица гьеб нилъерго районги, нилъер гьеб-буги цоризе дица дие бугъа. Кин холел рукӀарал бергьенлъиялъул солдатал кьалул майданалда, нахъе къазе нух гьечӀеблъиги лъан, гьезул гӀумруги букӀана 17 сон ва тӀадехун. КигӀанал гьел хутӀарал эбелинан угьдулаго, солдатазул хирияб гимнастёркалъулъ хун, ракьулъ рукъун. Чангезин абуни хвелги щвечӀо, араб бакӀги лъачӀо, цӀакъго битӀккаралинан абуни руссана рокъоре ва лъукъунги сакъат ккунги. Дун ана зурзаби ВатӀаналде тӀаде къо ккараб махалъ армиялде. Дун вукӀана 25-абилеб год рождениялъул чи, гьелдасан ана дун цо чанго нухалъ оковал рухъизе оковалде. Гьениб оковалдасан вуссаращинахъе захӀматаб положение, рагъулги букӀун, тӀаде кӀанцӀулел немцалги рукӀун, дун чанго нуха аниги тӀавуссинавуна. Военкоматалдасан, мун дила васеги армиялде ине гӀун гьечӀила, мун эхевайила армиялде ине, забан щвараб маха витӀилила мун армиялде ин абуна. Илдаса хадув дун витӀунгутӀи лъараб маха добровольный гӀарзаги кьун, 25-абилеб год рождения 24-абилеб лъугьинавуна. 24-абилеб лъугьиниги гьавун, добровольный гӀарзаги кьун, добровольный армиялде ана дун. Илдаса хадув гӀемераб къо бихьана. Рагъда ТӀоцеве Гореялде ана, участковый зоваги гьавун, зовасан витӀана фронталде. Фронталда командирабаца абураб суал дица тӀубазабуна. Кив витӀизе ккананиги, вищун цеве витӀулаан дун, бажаривги чи вилан, гӀолохъанчийин абун, наступлениялда, армиялда ватӀан цӀунизе немцазе тӀаде жувазе витӀана. Къаси витӀун, къад витӀун, Габуни вахинавуна. Гьанже фронталда гӀемераб заманалъ хутӀун цо моцӀ, кӀиго моцӀ, лъабго моцӀ дица хутӀана, лъукъана дун. Лъукъелги буго дир гьаб махӀалда, кӀиго ругъун буго гьани, цо ругъун гьаб квегӀарахъалда буго ругъун. Эдина жаниб гӀанса ккечӀон, тӀаде гӀансан ккун ккана, больницаялде, госпитальде ккана. Госпиталда вегана дун щуго моцӀица. Гьаб кӀиябго ругъун, гьаб Палестинскиял гӀемераб хъурщун, гьадинан макъар къан букӀана кӀиябго гӀункӀрукьалда. Элдасан наказул бутӀуналда гьаб бакӀалъ рахъарал ахаде щвезегӀан гьорон, багъа-бакарун, гьелъ вегизе ккана щуго моцӀица больницаялда. Инсул ватӀаналде тӀаде къо ккедал, тӀил гӀодоб рехана дир росуцояс, бараб ахӀиялъул хабар рагӀидал, хвалчен лъадарана мугӀрул гӀолилас. Моздокалда аскӀоб тӀоцебе нухалъ тӀамуна таваккал цевехун ине, тӀарамагъадисев тушман къезегӀан течӀо Берлиналде кьвагьи къотӀизе. 19-абилеб ноябралда гьаниб хъаладухъа къватӀире лъугьана нижер 65 чи. Гьанже болаго кьабалун, зурмакъалъегун, кепалда гьагъадин тӀоритӀани жанисан. Щвана Буйнакскалде, вабаги цо лъикӀаб чухӀги гьабуна, чуяла чин жакъарал чагӀи, чуяги рачунана, ниж Махачкалалде ана. Ну, Махачкалалдасан формировать гьарунаха нижер вагонал. Нижер 65 чиясул дида цадахъ хутӀана часталде щвезе ункъо чи. Нахъе цоги-цоги бакӀалана, гьаб бакӀалде рикьана. Дун ккана 227-й озадланалда отдельный зенитный артиллерийский дивизионалде. Казатиналда, Украиналъул город Казатинана, Казатиналда служить гьавна дова. Доб букӀана зенитный часть. Самолеталда данде кьогьдолеб, самолетал гъурулеб оружие буго, зенитный артиллерия илан. Гьениб служить гьавна дун, гьенисан ана цинги дун, щвана Станиславалде, гьанже Ивано-Франко буго доб. Доб февралда 9-абилеб сонаца Америкаги тӀаде кӀантӀун, Польша пасат гьабураб мехалъ, дозда дандеги рилълъун нилъеца нилъер хӀукуматалъги Львовин Станиславилан кӀиго город букӀун буго жодое гьаниб цӀараб. Гьеб бакӀалде ккана дун, служить гьавна дун рагъ ккезегӀан. Служить гьав щибха букӀунеб? Приборал лъазе кколаха, приборист вукӀана дун, самолет кисан божун бачӀунеб бугеб, щиб направлениялда бугеб, щиб высоталда бугеб, щиб скоросталда бугеб, щиб тип самолеталъул, кинаб гьагъазал изучить гьарулеб приборалда хӀалтӀулев вукӀана дун. Гьанже ана хас гьаналги, гьанже ожидать гьарунаха рокъой рачӀине. Жакъа мехалъ пергьан бачӀине бугилан. Гьадин букӀагун, цо сордо кьунацинги, кӀалъибалеб мехалъ кьунацин боевой тревога. Нижеца гъоб оружие жуги сдавать гьабун бугелъул, боевой тревога кьуна, къватӀир рахъун уна, цинги ниж рекерзе кколел нижерго цей огневой позициялде. Гьарадавиги ругеб, цинги приборал гуригеб бакӀалде. Уна, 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 ярагъги босейилан цадахъина. Босана цинги махаца ярагъги цадахъ, ва маха чувствовать гьавуна, вала цо сахари рубатала хайданан. ЧӀана гьагъадинан, ражун рачӀун леван гьеб цазул самолеталда, силуэтли самолет илан абула доб, кинаб хӀукуматалъул самолеталда кинаб знак даже букӀунебани, опознавательный знак аб. БукӀун гьеб цазул знак абире самолет ражун рачӀун леван Россиялде жанире. Гьаб щиб жо кинан гьикъулев неца командованиялда лъицани жаваб кьоларо. Гьанже тӀарамада дун гьанив кинада вокьуге цода мацӀ лъалев чи вукӀана нун. Цинги дица цинги дагьаб строгий къайдалъ абураб магьацала, вала дила рахъ кканила хайнана. Гьанже ккеха. Щибха, щал эн немца кӀанцӀана нилъер тӀаде, лъазе гьабичӀо, низабти къагӀидаялда жаниб рагъ бугила хайнана. ТӀокӀаб щибха букӀине, идасан оружие кьуна жехъе, опер-юралда росан рохана, ода нахъе лъугьана ханиж. Дица абулев, гьас самолет щай рожун луго, дора АзтӀас щай кьогьаларевилан. Гъоб, дораги рукӀунатла гъол дуракал, вредителал, нилъерда гьоркьорги, перказе чӀого кьогьавила мугилаха, перказе чӀого кьогьазе бегьуларила. Ба, бажу бачӀунев непсазул самолет рагъги ккун. На каком же основании вы вообще не открываете огонь по нём, илан он абураб магьацала, гьанже цӀакъго дун настаивать гьавуна, Магомед Алиевила, стрелять ли мы много придётся ли нам стрелять, не спеши, илан. Гьанже от алъана гьав, гьанже бабихьана гьараз. Гьанже ол самолеталги цинги, нилъеда дагьанси техникаги бугинчӀо, ярагъги бугинчӀо нилъер. Цинги немцазул истребительги бачӀун, цохӀо гьавада вахарав нилъер истребитель кӀи вукӀана, И-16 и 15 лемон, цохӀониги гьаб толаро. Гьанже парашюталъ кӀацӀара доб бакъи добги чӀолан ци очередьги биччан, гьагъадина пасатаб къайилалда инжит гьарул рукӀана немцаца нилъ. Рагъде арал нусгозул нахъ вуссинчӀо 97 чи. Гьеле доб рагъ. 1725 кьучӀдасан биххизабураб шагьар, 70 000-ялдаса цӀикӀкӀун росу, 32 000 кьвагьизабураб фабрик-завод, сордо къоялда жаниб 125 грамм чадил, тоннабаз гӀадатаб халкъалде рарал бомбаби. Гьединго 20 сагӀаталъ станокалда нахъа чӀан хӀалтӀи, гӀетӀалъ лъалъараб ракьалдаса бакӀарараб бачӀин, гьеле доб рагъ. Дова йикӀана рагъул заманалъ гьитӀинай чӀужу. Гьелъул къварилъи гӀатӀилъиги дида щибниги лъалароан. Эбелалъ бицунаан окопалде гӀадамал иналъул, рагъде иналъул, цинги вацги, гӀадамал, росулъги гӀолохъабиги рагъда хутӀиялъул. Гьедин гӀодил йикӀунаан дир эбел кидалго рагъда хутӀарал гӀадамазухъ, вацазухъ гӀодил йикӀунаан. Гьанже рагъги лъугӀун, гьадусала Совет хӀукуматги бахъун, цо дагьа эркенлъи бачӀинилан, румукъан рагъул заман лъугӀун хадуб щиб гӀатӀилъи хадубги букӀине, изан къваридго, кваназе квен щвечӀеб, ретӀин ретӀел загӀипалъ гуроб гьечӀеб. Хуристан бачӀараб жоялдасан бетӀер бахъун гурого, гьанже гьаниб ролъалги, къватӀисан жоги букӀинчӀеб заманги букӀун. Изан къварилъиялда рукӀун нуха дун гьитӀинай йикӀинда дида щибха лъалеб эбелалъ бицун гурого. Гьанже гьелдаса хадуб дун кканаха ветеранасул къадарги букӀун, ГӀабдухаликъе гьаниб. Гьанже асги бицанаха цинги жиндаго бихьараб къоялъул. Жо анкьго класс лъугӀарав чи учителлъун хӀалтӀулев вукӀайила, киса-киги росулъе гӀодин тӀамун рукӀунарила жо учителлъун. Гъоб заманалъ рагъде киналго гӀадамалги ун, чиги вукӀинчӀого, ун хӀалтӀулев вукӀайила жо ун бицунаан ас. Гьанже гъолдаса хадуб цинги рагӀалде бакӀараб заманалъ витӀун вуха цинги армиялде ун вуха, азиго гӀарза кьун ун ватилаха чагӀи далъараб мехалъ, гӀарза кьун ун вуха армиялде. Гьеб гьал квешго къо бихьани жинди ине гьанже вукӀар бакӀал дида ратӀалде гьечӀо, гьанже ас бицуна агъу вукӀар бакӀалги. Гьанже чанго лъукъанила цинги. Це Сталин хадур жал, Сталин гӀолойин ахӀуларин гьадин кверги хьвагӀун, цо нахъвуссун чи вукӀунаронила, гьагъасда хадур жогьун рукӀунанила жал. Гьанже лъукъун цо бакӀалда рехун ккун тайнеха жо. Гьебмехалъ цинги цо чагӀи тӀаде рачӀун, госпиталалде вачайна жо. Гьебмехалъ цо тӀаде вачӀарал гьудул гьалмагъ магӀарулав тӀаде ккун, магӀарулав тӀаде ккун, ва къоцо холеги вукӀун тиларщилаха жо, эбдул лъалихӀалги угила. Магъилъи бун ккищун, картошкаги балагьун, гьагъаб бежу белъун, бачӀанила жиндие квине. Ва дине ккараб бакӀал. Валлагь, гьанже гьаб бакӀасаниги ворчӀанин жо, гьанже гьадаса кин ворчӀилел авураб хьул къотӀараб палажиналда рукӀайна жал. Гьанже госпиталда вачайна хатине жо. Госпиталда вачаниги, цинги жо армиялда вугониги, киса-киги дузул заведующий щугуна, бетӀерлъун вукӀуни чи вукӀайна киса-киги жо. Жиндихъе гӀинги тӀамуланила, жиндица малъарги гьабуланила киназего. Гьагъадинан ранила ине рагъул заман саналги, гьелдаса хадур рокъой щун хадур, учительлъун, цинги районалда, цинги директорлъун, киса-киги Онсоколо, Гено, ЛъаратӀа, гьениб нилъего хирхъа магӀарухъ, киса-киги ав щвечӀеб хӀатӀикь бакӀги гьечӀо. Киса-киги рачӀунел медал, киласги асиб, наградаги киса-киги рачӀунел элги рукӀана. Цинги жибаб ичӀайни маялде, Новый годалде гьадинан росулъулги, цинги Дагъистан районалъулги гьединаб подаркаги рукӀана гьасие рачӀунел. Гьеб даса вохуц холи открыткаялдасаги, гӀарцудасаги, кинаб жоса вохуц холи вукӀунанха ав. Гьаб заманалда эб доб жиндир асар лъалечӀо, дунго йохун йикӀунха, диего щолелъул бачӀараб. ГужвалдагӀа гьоркьоб рагъарал рекъезаризе, ратӀалъарал рекъезаризе, кигӀун щиб питна бугониги, щиб жо бугониги, кинаб гужвалда гьоркьов лъугьун чи вукӀана гьав. Гьанже ракъияб соналда жани гьаб памятги ун, гьадинан вугоха, кӀвараб хъулухъги гьабун, гьадин васги дунги асда аскӀов цо рокъо жани руссун, гьадин нижги ругоха, дир вас. Гьанже нахъе Аллагьас биччагеги гъудинаб заманги, гъоб къварилъиги бихьун лъугӀун эбги батаги, районалда хутӀаралги, нахъе ругел элги, васалха бихьиналги, гьезул руччаби, лъимал, лъималазул лъималазеги сахлъиги кьеги, цоцадаса рохунги хутӀаги, Аллагьас ракьалъе балагьги тӀаса ун, гьадинаб дайги лъикӀ бачӀани эбги хӀехьелаха нилъеца, гьаб лъикӀлъиги гӀелаха нилъе, дайги лъикӀ ун эбги хӀехьеларищха, гьедин хутӀаги нилъ, гӀумру-ризкъиялда баракатги лъеги гьезулги, гьанже рагӀаде щунуялъул эзие сахлъи кьегиха, киназего сахлъи кьеги. Бергьенлъиялъул солдатал, багӀараб майданалъул парадалда жал гӀахьаллъичӀел, баркиялгун сайгъатал жидее щвечӀел, пачалихъалъ кӀодо гьаричӀел, амма Аллагьас ТӀадегӀанал гьарурал шагьидал, иншалла, Аллагьас доб дуниялда кӀодо гьарун ратаги нуж. БецӀун лъугӀулареб налъукь руго ниж чӀаго ругел, эркенго ругел нужеда цере. Нужер бахӀарчилъиги къо-хӀехьеги наслабаз хутӀила патриотизмалъун бищунго гвангъараб мисаллъун нижее. БакӀ ккун букӀигун абулаха, дие бокьун буго, гьале 68-леб нухалъ, 68 сон тӀубалеб буго метерсейсала, КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀаралдаса тӀолго дуниялда рагӀараб, дуниялалдаго цӀар рагӀараб бахӀарчилъи, бергьенлъиги босун, нилъер Советияб армиялъ бергьенлъи босун, рагъ лъугӀаралдаса 68 сон тӀубалеб буго. Гьанже дие бокьун буго гьебги гьоркьове ккун, нахъе ругел хутӀарал рагъул участниказда гьабсагӀат районалъулги, киналниги рагъул участниказда баркизе тӀаде щолеб бугеб кӀудияб байрам, Гитлер фашизмалда тӀад бергьенлъи босун, 68 сон тӀуялъул бергьенлъиялъул къо, 9 май. Нижеда кӀочон толаро, нижедехун бугеб рокьиги, нижедехун бугеб бербалагьиги, хӀукуматалъулги, нужерги хасго рагъул участниказул. Гьеб рагъ кидани дуниялалда жинда релълъараб цоги ккуйинчӀеб, доб гӀасияб рагъда бох камун рачӀана, квер камун рачӀана Хунзахъа, гьез бихьизавунаха къоккараб мехалъ ВатӀаналде бугеб рокь бихьизавуна. Нижги гӀисинал гӀолохъаби кканаха, дое жегиги 17 тӀубачӀелги, 18 тӀубачӀелги гӀисинал гӀолохъаби бокьун ана армиялде, ритӀулей гьечӀунани гӀарзаби хъван анаха, гьеб букӀанаха кӀудияб ВатӀаналде бугеб рокьи. Гьедин куцан рукӀана ниж доб заманаялъ, советияб заманаялъ гьанже яли аб хиса басун буго. Доб мехалъ кутакаб рокьи букӀана нилъер ВатӀаналде, СССР-алде, нилъер вождаде. Цинги кӀудияв Сталин, ил нухмалъиялда гъоркь гьеб босараб бергьенлъи киданиги кӀочон тезе бегьуларо. ТӀолго дуниялда цӀар рагӀараб бергьенлъи босана нилъеца доб рагъда. Умумуз бижараб яхӀ-намус цӀуна, къо-хӀехьон рагъула мугӀрузул васал, фашистазде бугеб гьалагаб ццидакь кьаби щвезабула щущахъ раледухъ. Биччанте бергьине Совет Армия, пасикъал фашистал щущазе гьарун, биччай тӀаде щвезе ракълилаб фронт, биччанте халкъалъе талихӀаб гӀумру. ХӀамзат, рагъдаса чамай соналъха рокъое щвара? Я. Рагъ лъугӀун хадуб кида рокъое щвара? Дун декабрилъ. 25-ил соналъ. ЭхелъагӀан дуа чӀезавинищ рукӀара? Уха, ун тӀокӀацай, дуаса риччали ругинчӀо чиха, гӀадада инахъе чӀун риччали. Дуеха гуччалароан, лъукъун, цо гӀаркачайгун риччай ругинчӀо, специалистали, тохтурзай, учительзай, гьадин чай гургун. Цо анлъго моцӀ госпиталалда бан, здоровейший батальонила аде, хӀалтӀизе ритӀули, то Ташкенталда квас-квас гьедизе ритӀули, цӀакъ квешав вугонев. Долги риччазел букӀун мухадаб. 36 чи вугонени. Дица гъоркье ратан тӀадеги рачӀана. Цинги дол 15-годе щвезегӀан, 1 годрине захъара, возраст чагӀи риччали нахъе, гъов специалистал риччали, гьагъа нестройалги риччазел букӀун гъов. Гьедин гурени жеги цоги лъалица вачӀинянчха. Гъов дида цадахъ кӀигуница хадугун рачӀор. Гьав Барамци МахӀарсул вукӀана, ТӀалат ГӀусман вукӀана. Цинги гьав цо квацӀи МахӀул вац вукӀа МухӀаммад, дой Лукало Хадиячо йикӀара. БицӀан рукӀана гъоб чагӀи. Гъоб бергьанил он, гъоб маялъул къваца, кий бакӀалда ховкӀар, ХӀамзат, мун? Ия. Гъоб ник бергьанил он лъараяхалда, маялъул къваца, кий бакӀалда вукӀара? Германиялдасан 151 километр хутӀарай вукӀана, росаралда лъукъарай. Гьадина чӀун доб тӀохи щабилъа гьадинан снаряд щун, долъул осколка щун букӀун ва бодрода. Цинги гъол гьамазе тӀурун ун, гьадан чиги вачӀугьавасго, гъодун гурун лъукъарчи ккун ватиларо гъозул. Цинги нахъе руссун вачӀун, ва гъоб госпитальде щварай гьала, ва бицунагӀан гъоб 91 километр дун вугеа, дица дуе анлъухъар, ани анлъухъар вукӀинарищ? Гъозу бицун гурун, дида вообще гачилали. Дов лъали цо. Гьанчи нахъе рачӀунеян хала, гъоб гьабадаб Ростовалде, Харьковалде гьадамал хъанчӀварай хала, гъоб поезд лъукъарчагӀи рукӀинарищ, гьанихъ нахъе рачӀун. Дова долъул дов начальник гьадине гӀурса цӀа мегеж, мехъ мегеж хириял гьадине мегежги юги цӀикӀкӀари хиричи вукӀинарищ дов, тохтир вукӀун ватилаха дов, дов поездалъ начальник, главарец вукӀинарищ, досинги чӀезе поездун докладал гьавунаха, рагъ щугӀел къолъ гъоб. Майялъ 5 къо букӀана гьагъаб. 45 соналъул 5 къоялъ рагъ лъугӀанила, нилъ бергьанила, гьанже нилъ мирный заманалде рачӀанила, цинги рекъел гьоле, документал гьоллугила. Щойилан бицунев вукӀана. Гьанже гъолъги офицерзайги жоги рукӀинарищ гъо, чидили жал. Гъозда гъо Москвалахун унев базарда лъалев умадила гъо. Москва жана гъоркь лъугьинили жойили ккея. Гьедахъе ккун гъоза гъоркь лъугьунарила, долгощин рахъал хӀукуматалъ бетӀергьанде нужги рукъан лъица илда гьавули, амма гъол гӀодор риччан чӀана. Гъозул ккей гьадада ван. Диги эни дицун анлъго моцӀана госпиталалда. Эни букӀуна квешаб ругьуна, гьадин гьумер бухӀараб гьанкӀалъани, чахъули рицӀцӀоги, гьаниса дуе унчана гъурара, гьаниса нахъе гуран, вахтаб гьаниса хулай гъоб дила позвоночник хирисан арайилан бицана. Яни гьумер магӀарухъ къотӀара, гьанцу вуго гьахъан, ЦӀури къаркъалда бугъа гӀадачихъаяв, багӀарчиги хъарданушиса лъарагьули гъойлан, гьадин кӀалдун гьадинщина бахъухъав. Гьуминал тӀетӀаде ккун вахъин, вай туалетде вачун уни, жолиев гунагь гъайди цӀакъ квеши-квеши рагъуналги, цӀакъ квеши-квеши гьакӀал рукӀанани. Вал, рагъда лъикӀ жо кӀуматилар щибниги. Я. Рагъда лъикӀ жо кӀуматилар щибниги. Дуниял цӀун цинги ахӀтӀели кумакайил ахӀтӀели. Цинги лъукъу рехарча вахъин кӀоларогон, гъодин ахӀтӀели махъулиги ратияри. Гьев салон ахъирасул щуго балагьалда гьеб цӀакъ жаваб. ТӀоцеси награда киялда рагъулъха щун букӀар хӀанза? Дун цин Польшалда махӀ-лъукъун букӀан дир. Гьаб кваран ва гьаниса дуехунан. КӀиго медаль гъва щун букӀана. Гьаб цо орден Отечественной букӀана, аб Германиялъ ракьалда щвара. Ал медалал гъоб Польшалда лъукъарахъала, гъоб кодой кикьелиха, военкоматалде ритӀун, гъеги нахъе гъоцӀухъ лъун ратана. Рокъоз хабар лъана рачӀанилан. Гьанчи аб цо хъван букӀана, гъоб байинчӀоха. Гьеб бищна гьениб байинчӀо, байинчӀо, гъоб хъвара кагъат хъвай-хъвай чи чӀван ватилин. Цинги гъодин щиб пикри ругинарищха? Чанан сон барайх, кигъоб къан букӀараб. Военкоматалде ячӀун, гъоб диб бачӀин кколан, бачӀинчӀилан хъвазе гъоб, диде лъалей гьечӀо гъоб. ТӀалагьайз кколев уматилайищха? ТӀалагьайзе лъалев гьечӀо. ТӀалагьайчӀин гьачӀони рукӀуна, гъо тӀалагьайчӀин бай нахъа бачӀанха. Цинги гьедин щиб жан хъени, димахӀни цӀакъ гьунчӀо. Рагъалъ бесдал гьарурал, гьелъ къороллъуде тарал, къварид рукӀараб заман танищ нужеда кӀочон, васал нахъ руссинчӀого чӀегӀер бавахъе чӀарал, ракӀалдаса ун бугищ долъ гьабунщинаб балагь? Ракъиги къварилъиги, къадарабго яшавги, къвадир ругезул кагътахъ балагьарал бералги, кагътазул бакӀалда чӀегӀер барал телалги, цин гьанир, цинги дора рахъулел магӀабиги. Гьаб жакъасе къо жибго гӀадамазул гьоб жо хисихъеха, хисун бугоха. Бугони квеш гьечӀо, лъикӀ тун буго гьабсагӀат жани. Участникал зиги лъикӀаб пенсияги, лъикӀаб условиялги, гӀемер жал гьавул руго, гьалда батӀаго квешил дица айиларо. Це дун дие пенсия бахъулеб заманалъ 12 гъурущ вукӀана как участник илан тӀаде жувараб жо, 120 гъурущ. Трудовой пенсиягиха 12 гъурущги. Гьанчи халайха дуда 30, 40 тысячи пенсия кьолев лъикӀ вуго, цӀакъ жо буго. Цоги-цогидасанги БачӀунев вуго цӀикӀкӀара пенсиялниги, гъуржалниги. Гьанчи гьаб лъукъун, фронталда лъукъарал чагӀило мачӀана гьанчи 210 000 гъурущ. Гьеб жо лъигейищха, лъиги условия гьечӀищ? Медицинское обслуживание. Медицинское обслуживание бокьараха, гьавла, цӀакъ рарагьизе бокьула, гъубжогола режехъ батӀав квешили айлар, дица жаргу рачӀун. Цее цӀакъ рачӀунан гьанчи гьечӀо, щи хӀалуги, кин бугила медициназул гьанчи гьикъулел чагӀи гьечӀо, амма арахъ батӀаго гьавуларго мукъула. Мусру щвечӀого хварал, хоб щвечӀого хутӀарал, рагъдаса тӀагӀарал васал нуж кида кӀочон толел? Нуж хъизан гьаруралги, ячине мех щваралги, гулие керенги кьун авлахъасда щапана. Угьдилел урбул тана, гӀодилел ясал тана, кинида рущун тарал лъимал кӀудиял гӀуна. Бергьенлъи босун васал ватӀаналде руссана, рухӀ алжаналде аял гӀемералго тӀагӀана. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Бокьун буго, жакъа КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазул хутӀарал чагӀиги гьечӀелъул, гьезул лъималазда, лъималазул лъималазда ракӀ-ракӀалъ баркизе тӀаде щвараб КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀун 77 сон тӀубай.